Tric a chlec. Tric a chlec. Helo! Ydy, mae'n amser tric a chlic. Dwi'n barod. Mae Sam y ci yn barod. Ydych chi'n barod? Ydych? Da iawn, felly bant â ni. Nawr te, beth? Iar. A pa sain? I. Beth? Ydych chi'n cofio ei d diol enfawr? D diol enfawr. Pa sain? D. Beth sy'n mynd i lawr y lôn? Ie, fan. Pa sain? F. Beth? Jiráff. Pa sain? J. Beth? Ffon. Pa sain? Ff. Beth? Gwnewch e unwaith, gwnewch e ddwywaith. Dd. Ddwywaith. Gwnewch e unwaith, gwnewch e ddwywaith. Dd. Pa sain? Dd. Da iawn chi. A dyna ni, i ni'n ôl ar y dechrau. Da iawn chi. Nawr te, y sain newydd heddi ydy rh. Mae rhaid i chi dweud yn glir rh. Dwedwch ar fy ôl i. Rh. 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 Da iawn! A'r symudiad, i ni'n rhedeg, rhedeg, rhedeg. Ydych chi'n rhedeg gyda fi? Byddwn ni yn rhedeg, rhedeg. Rhedeg, dwedwch e, rhedeg, rhedeg, rhedeg. A'r sain ydy rh. Rh. Ydych chi'n dweud y sain? Dewch i ni roi cynnig arall arni. Rh. Rh. Da iawn chi. Nawr te, y geiriau. Geiriau sy'n dechrau gyda rh. Rhaw. Rhestr. Dwedwch chi e, rhestr. Rhio. Rhio. Rhwyfo. Rhwyfo. Ydych chi'n medru rhwyfo? Rhwyfo'r cwch ar y llyn. I ni'n rhwyfo. Beth i ni'n wneud? I ni'n rhwyfo. Da iawn chi. Mae'n amser syllu ar y sêr. Nawr te Sam, eistedd i fyny, gan wrando. Ydych chi'n gwrando ac ydych chi'n edrych, edrych ar y cardiau? Dyma'r hyd bach newydd heddi. Dyma'r gai, um, sain bach newydd heddi. Dyma'r sain bach newydd heddi, sef rh, rh, i, f, rhif. Unwaith eto, dilynwch y bys, rh, i, f, rhif. A dyma'r rhif, rhif, beth yw e? Rhif pump, ie, rhif pump. Un, dau, tri, pedwar, pump. Y rhif ydy pump, rhif. Dyma'r sain bach eto. R, A, F, rhaff. Eto, r a f, rhaff. A dyma rhaff. D o l Dol. A dyma hi. Dol. S I dd, sydd. Unwaith eto. S I dd, sydd. Sydd, sydd oren. Barod? Dilynwch y bys. J A R, jar. Eto. J A R, jar. A dyma hi. Jar. V A N, fan. V A N, fan. Fan. Dyna ni wedi gwneud syllu ar y sêr. Ac yn awr mae'n amser, i chi'n cofio? Mae'n amser i'r bysedd. Beth? Fan. F A N. Beth? Rhif yw'r gair i ni eisiau. Rhif. Barod? R I F. Beth? Rhaff. R A. Oeddech chi'n barod? Waw, dewch i ni edrych eto. Beth? Rhaff. Bysedd yn barod? R A F. Beth? Dol. Dol. D O L. Beth? Sydd. Bysedd. S I dd. Beth? Ie, chi'n berffaith gywir. Jar. J A R. Beth? Fan. Barod? F A N. Dewch i ni wneud hwnna unwaith eto. Beth? Fan. F A N. Da iawn chi, a dyna ni. Felly, hwyl fawr wrtha i. Hwyl fawr wrth Sam y ci, a fe welwn i chi eto. Pob hwyl! Pob hwyl!